Bilangin yang bontot. Ini mana bapak udah nggak kuat, bapak. Sini kumpul, kumpul. Bapak mau mesen sama lu pada. Nih kalau lu bapak udah kagak, lu pada akur ya sama saudara. Ruko pinggir jalan lu jangan jual itu. Mengapa bapak punya Cina? Digerebek lu. Rasulullah mau wafat bang, datang malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? Muhammad, aku diutus oleh Allah menyampaikan amanah. Nyawamu yang mulia segera dicabut. Menurut kamu bagaimana? Apa jawab Rasulullah? Jibril, kehormatan apa Allah sampai mencabut nyawaku? Jaminan apa? Lalu Allah bilang langsung melalui hadis kursi, Allah nyatakan, inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Sesungguhnya aku haramkan surga dimasukin nabi-nabi yang lain kecuali kamu masuk duluan Muhammad. Umat saya bagaimana ya Rob? Masih mikirin umat. Masih mikirin umat. Masih mikirin umat. Udah dijamin masuk surga masih mikirin kita. Umatmu lain lagi kata Allah, wa haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu kecuali umatmu masuk duluan. Alhamdulillah. Nabi masih peduli sama umat. Nabi masih ingat. Baru tiba jadi pejabat sama rakyat lupa. Emang rakyat lagi susah. 2 tahun kita bang, ngapa-ngapain kagak boleh. Yang dagang berhenti, kerja berhenti, dagang digerebek-gerebekin semua, bener. Nah, iya rakyat lagi susah, diembat juga bahan sosial jangkalan banget. Kita disuruh 3M, dia 17M, sambil getek. Bener bang, emang kenyataan emang ada, bukan lagi bohong-bohongan ini mah, emang korupsi. Nah, luar biasa, Nabi masih mikir kita bang, Nabi masih mikir kita. Nabi, boh. Detik-detik mau wafat apalagi. Luar biasa Nabi yang dicari ummati, ummati, ummati. Nabi ngerinting nyari-nyari kita. Model kita kan lain bang. Lagi sakit anak kita kumpulin, sin, roh, G. Ade lu yang bontot bilangin, ade lu bilangin yang bontot. Ini mana bapak udah nggak kuat, bapak. Sini kumpul, kumpul. Bapak mau mesen sama lu pada. Nih kalau lu bapak udah kagak, lu pada akur ya sama saudara. Ruko pinggir jalan lu jangan jual itu. Mengapa bapak punya Cina? Digerebek lu. Mau mati bandang masih kita pikirin. Luar biasa bang, masya Allah. Di dunia sayangnya begitu, di akhirat dibuktiin lagi. Mana buktinya? Ini cerita bang. Ini sebenarnya cerita rahasia nih. Di sini doang nih po, saya ngomong. Jangan bilang siapa-siapa ya. Rahasia nih. Diriwayatkan bang salah satu kitab, nanti ketika datang kiamat, alam hancur-hancuran, gunung pada meletus, air laut tumpah ke darat, makhluk semuanya mati, kagak ada yang hidup, termasuk malaikat mati juga, tinggal Allah doang sendirian. Lalu Allah berseru, apa Allah bilang? Limanil mulkul yauma. Siapa yang berkuasa hari ini? Mana itu Fir'aun yang kemarin-kemarin ngaku jadi Tuhan? Kalau emang dia ngaku jadi Tuhan sekarang, nongol. Oh, gede yang nongol, pok rebah semua. Kiamat, siapa yang berani nempil? Pemimpin-pemimpin zolim ditantangin sama Allah. Mana tuh pemimpin yang zolim? Enggak nempil, bang. Rebah semua. Mana yang minta 3 periode? Dicari sama dia. Allah, enggak nemu. Wah, masih rebah lah kiamat. Tinggal Allah doang ngomong, nyombong Allah di situ. Apa Allah bilang? La ilaha illa ana. Tiada Tuhan melainkan aku. Allah nyombong bang. Pantas banget lah, emang enggak ada lagi. Baru udah dibentuk oleh Allah. Dibangunin pertama malaikat, semua malaikat dibangkitin, dihidupin lagi bang, dibentuklah panitia akhirat. Wah, ada panitianya. Diatur bagi tugas, siapa yang bagian nyari dana, panitia, bagian ngatur kebuli siapa, bagian ngamplopin kiai siapa, panitia. Bagi tugas dah sama Allah. Panggil malaikat pertama, Ridwan, labbaik ya Rob, siapin sorga. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas hamba-hambaku yang waktu di dunia sering sujud, sering duduk dengan ulama, sering kumpul di pengajian, tangannya pemurah, santun dengan yatim. Yang model begitu siapin sorga Ridwan. Baik ya Rob, siap. 86. Malaikat Ridwan. Malik, iya ya Rob, kau tugasnya siapin neraka. Buat siapa ya Rob? Aku akan balas tuh manusia bajingan paling tengik, yang waktu hidup di dunia sering nggak pernah ibadah, rumah dekat masjid kagak pernah nginjak masjid, sama pengajian rada gedeg, sama ustaz rada benci, saban malam kerjanya nyekek botol, Habib dia penjarain. Yang model begitu siapin neraka. Baik ya Rob, OTW. Wow. Malik. Jibril, Mikail, ada apa ya Rob? Ente berdua tugasnya ke surga. Ngapain saya berdua ya Rob? Ambil kendaraan buruk, bawa turun ke alam, cari di mana kubur kekasihku Nabi Muhammad. Jibril sama Mikail turun ke alam, nyari kuburan Nabi. Alam udah rata semua bang, udah hancur-hancuran. Disuruh nyari kuburan Nabi. Udah di tengah jalan dia kongkok berdua. Dia orang CS-nya. Kata malaikat Jibril, Mikail, apa Jibril? Lu tahu kuburan Nabi? Oh, gue juga bingung ini. Ini bagaimana nyari kuburan, udah rata semua. Yang karena nyari kuburan, nyari Jagakarsa aja nggak nemu ini. Kata malaikat Jibril, coba lu cek di Google Map. Lu nggak nemu, lu nggak nemu. Emang lu dapet Sherlock? Dapet tadi dari panitia. Gimana panitia rewel banget nelponin mulu. Ini kan utusan Haji Purwanto, anggota dewan ini. Orang kagak nongol ini, ya. Ini bagaimana urusan kita berdua? Sujud aja nyok, sujud Jibril Mikail. Minta petunjuk sama Allah. Akhirnya dengan izin Allah bang, kebuka tuh kuburan Nabi. Rasulullah bangun dari kubur sambil kucek-kucek mata. Tengok ke kanan malaikat Jibril, tengok ke kiri ada malaikat Mikail. Rasulullah bertanya, ayu yaumin hadza ya Jibril? Ini hari apa Jibril? Jibril menjawab, hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ini hari di mana Allah janjikan buat kita semua. Kiamat ini Muhammad, kiamat. Kiamat Jibril. Oh. Lu gak percaya amat, kiamat ini. Kiamat Jibril, bener, bener, cius. Itu cius gue tambahin doang. Ntar cari di kitabnya ciusnya mana nih ya. Tambahan doang bang. Benar ya Rasulullah, ini hari kiamat. Kalau memang benar ini kiamat, apa Rasulullah bilang? Jibril, kalau benar ini kiamat, aina ummati, aina ummati, umatku di mana Jibril? Umatku di mana? Rasulullah pertama kali bangun dari kubur, tahu itu hari kiamat. Yang beliau cari bukan anak, bukan bininya, tapi yang beliau cari kita umatnya. Alhamdulillah. Kata malaikat Jibril, umat lu kayaknya sih masih pada rebah nih Muhammad nih. Gua mah nggak tahu urusannya, gua mah nggak tahu dah juntrungannya gua. Gua mah taunya bangunin lu doang dari kuburan ini. Suruh ke sorga, suruh siapa Jibril? Suruh Allah, bener. Yaudah ya, berangkat kemon. Akhirnya Rasulullah ngajak, diajak sama malaikat Jibril Mikail, OTW ke sorga. Naik Grab. Naik Grab. Naik buruk, naik Grab lu. Ya Allah. Sampai di sorga Rasulullah kayak orang kagak betah bang, bengong di sorga. Nggak enak banget mukanya dilihat, bete banget dah, gabut. Bengong Nabi. Kan yang punya sorga nggak enak niat begitu. Lah ditegur sama Allah, Muhammad, labbaik ya Rob. Nggak betah di sorga, betah ya Rob. Sudah enak di sini. Apa kurang fasilitas? Ngomong. Cukup ya Rob, sudah dikasih bangku, meja, kasih air dua. Belum enak sini, mana air bening ini. Ini bukan air putih ini mah, ini air bening. Air putih mah susu. Ini air bening tuh, bening banget, lek mitral, kayak ada manis-manisnya gitu. Ya, gimana bo akal mau minum kita? Enak ini minum ini bo, kencing nggak berwarna. Kalau ditaruh cupang hidup ini bening banget. Cupang lagi laku kan. Saya udah enak ya Rob di sorga, tapi ngapa bengong begitu? Kan lagi enak dilihatnya. Saya bengong mikirin umat saya ya Rob. Umat saya nasibnya bagaimana? Saya nggak mau enak-enakan di sorga sendirian. Sementara umat saya nasibnya belum ketahuan. Terus mau kamu apa sekarang? Izinin saya ya Rob keluar dari sorga. Mau ngapain keluar? Nengokin umat saya. Wah Allah Nabi bang. Udah di dalam sorga, di tempat yang enak, pengen keluar. Cuma pengen nengokin kita doang. Nemu pemimpin model begitu sekarang? Kagak nemu. Kagak. Kagak ada. Udah masuk DPR mah lupa. Nggak mau keluar-keluar dia. Di demo juga diem aja. Belum jadi doang kita dirayu-rayu, dikasih stiker, dikasih pamflet, hubungan, kaos. Tenang aja Pak, aspirasi Bapak saya akan tanggung semua, saya akan prioritasin semua. Tenang, pret. Rasulullah keluar dari surga, baru kita bang dihidupin. Manusia seluruhnya dihidupin oleh Allah dari zaman Nabi Adam sampai datang kiamat. Hidup kita semua, masing-masing bawa diri. Nggak kenal kita. Anak nggak kenal bapak, bapak nggak kenal anak. Orang tua nggak kenal anak, anak apalagi nggak kenal. Bini nggak kenal laki, laki sudahan kok, nggak bakalan kenal. Masing-masing po sono. Matahari sejengkal kepala kita kok panas, udah sejengkal. Sekarang aja gerah banget, udah kekipas, kagak ada matahari, ngelekem. Sejengkal matahari, panas sudah pasti, aus sudah pasti. Kita mati kagak bawa air. Mau nyari air kemana di sana? Caranya bawa duit, kagak ada yang jualan air. Indomaret, Alfamart tutup, nggak nemu sono, nggak ada. Apalagi galon isi ulang, ya nggak nemu. Tapi disediain oleh Allah bagi orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi. Apa yang disediain? Hauduka saufil mubarad wirduna yauman nusyuri. Allah sediain telaga Kausar buat orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Alhamdulillah. Maka perbanyak baca sholawat. Tadi anak-anak hadroh udah megang hadroh, latihan dari latihan lama baca sholawat, baca rawi. Hadroh artinya menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika anak-anak hadroh tabu baca Thala'al badru alaina, hadroh. Yang megang buas gede, wah Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug. Begitu tabuannya. Anak hadroh luar biasa. Selawat embat po, selawat. Nih, bomba mau rada kompak kalau selawatan dia. Lain sama kita orang laki, emang jarang bang. Kita pengajian aja jarang selawatan. Mama ngajinya tiap hari, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Belum gabungan, belum pengajian PKK, belum bulanan BKMT, apalagi. Wah, elah, seragamnya macam-macam dia. Ada yang 2 kali bayar, 3 kali bayar. Wah, mama hebat. Baca selawatan dia ngaji sambil menungguin temennya datang ke majelis taklim, dia colok mic, dia pegang gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu jangan lupa ini hari pengajian. Rodia, Romela kumpul ngaji sini. Mari sama-sama kita baca selawat sambil nungguin teman kita yang pada hadir. Adinulana wal hakulana wal adlu lana wal kullu lana adinulana. Assalamualaikum. Lu nyampe Ji, no, sana duduk sana. Adinulana wal hakulana. Mama kan begitu. Wal lana wal kullu lana. Assalamualaikum ya, lu nyampe Ji, no, ambal gelar dong buat guru. Dinulana wal hakulana. Kan begitu mama. Selawatnya berhenti-berhenti dia. Itu kan sebenarnya kalau di Mesir lagunya lagu perjuangan itu semangat. Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Begitu buat berjuang. Jadi semangat. Pindah ke Indonesia lagunya lain lagi versinya. Adinu lana wal haqqu lana. Emang begitu. Lawat, Po. Lawat. Lawat. Luar biasa, Bang, kita dikumpulin padang mahsyar. Masing-masing bawa diri. Wah, kita saat itu lagi butuh pertolongan. Rame-rame kita ngadep. Minta tolong sama siapa? Ke Nabi Adam. Kita rombongan meran. Ngerti meran? Mantap kita berangkat. Ngadep ke Nabi Adam, ya Adam, anta abal basyar, Adam kau bapak moyangnya tuh manusia, tolongin kami. Kami dalam kesusahan, Adam. Nabi Adam godek aja, ya Allah cucu. Boro-boro gue nolongin lu boleh ke belangsak ini. Punya dosa di surga dulu nggak boleh makan buah khuldi, gombat juga. Nabi Adam makan buah khuldi emang rayuan Ibu Hawa. Gara-gara Ibu Hawa juga, kan Ibu Hawa juga dirayu juga sama belis. Tuh. Ya iblis. Udah makan laki lo rayu, udah buruan. Ayang ayang beb, mang mau ayang mang mang mang. Tuh, makan kok, mongpo juga yang namanya laki-laki rayuan dirayu mampuan. Wah, biar kita laki kumis kita kayak pagar kecamatan. Kalau kena godaan puan, teklok kita. Dia ada maju ke goda, ayo ayang beb, mang dong sayang. Dimakan buah khuldi, nyangkut di tenggorokan, Bang. Makanya kita laki-laki ada jendolan di leher. Ntar empok agak cayaan pulang, Pok. Pegang leher laki empok, bisikin pelan-pelan, Bang ini buah khuldi ya. Apa? Kalau nggak cayaan. Ibu Hawa mau makan buah khuldi menyangkutnya langsung di dada, nggak di leher lagi. Karena leher perempuan licin, sering ngomongin lakinya sama orang lain. Sampai di dada nyangkut, alhamdulillah. Bersyukur kita, Bang, nyangkut di dada. Ibu juga bersyukur nyangkut di dada. Coba bayangin kalau nyangkut di dengkul. Wah, ribet. Anak nangis minta tetein mimi, tanya mimi tuh nyangkut. Nabi Adam gak sanggup nolongin. Kata Nabi Adam, jangan sama gua, sama Nabi Nuh aja no. Nabi Nuh kan jawara, bisa kali nolongin. Nggak ada rame-rame kita, Bang, ke Nabi Nuh. No, tolongin apa no? Nabi Nuh ngomong, aduh mang, liar mang liar. Aduh, nanaonan si lain mang. Rupanya yang minta tolong rombongan orang Ciamis. Nabi Nuh nggak sanggup, jangan sama gua ribet ngurusin anak satu si Kanan tuh susah buat gua rawatin. Gua jangan naik getek ya kagak mau. Gua mau kelebung ikutin orang kafir. No datang sama Nabi Ibrahim dah. Nabi Ibrahim datang sono ngadep ke Nabi Ibrahim. Ibrahim tolongin ngapa? Nabi Ibrahim udah godek aja dari jauh. Jangan. Gua juga punya dosa seumur hidup, bohong 3 kali bohong. Nabi Ibrahim seumur hidup bohong 3 kali. Nangis di hadapan Allah. Model kayak kita mah bohong saben hari. Jadi lalap. Kenapa nangis-nangis nyengir mulu? Nabi Ibrahim godek, jangan sama gua, coba sama Nabi Isa. Isa bisa kali, dia mah orang di dunia dianggap jadi Tuhan. Ngadep kita ke Nabi Isa. Isa, tolongin Nabi Isa. Nabi Isa dari jauh udah dadah, jangan. Gua Nabi paling miskin gua mah, bapak kagak punya, bini kagak punya. Makanya gua jomblo seumur hidup. Nabi Isa nggak kawin, Bang. Nabi Isa nggak kawin tuh. Nabi Isa nggak kawin, Pok. Makanya umatnya ikut-ikutan nggak kawin juga. Siapa tuh? Pastor nggak kawin. Dia ngikutin Nabi Isa dia mah. Tuh kan sayang-sayang ya. Punya perabotan nggak dipakai, sayang-sayang. Dia bocah lu orang ngambil aja. Satu-satunya yang sanggup nolongin baginda Rasulullah Muhammad. Rasulullah manggil-manggil kita, ummati analaha, ummati ta'ali, ummati, umatku sini, sini, sini sayang, sini. Ya Allah, Nabi sayang mau kita, Bang, luar biasa. Dipanggil kita di hari kiamat, alhamdulillah. Cuman nggak sembarangan orang lah dipanggil sama Nabi di hari kiamat, ada tandanya, enak aja, ada mereknya lah. Mereknya apa? Mereknya bukan gambar partai, bukan lah. Masa dia yang dipanggil? Enggak gambar partai, enggak. Mereknya apa? Rasul yang ngomong, inna ummati ya'tuna yaumal qiyamati gurron muhajirina min atharil wudu. Umatku nanti yang aku panggil mukanya bersinar, bercahaya karena sering kena air wudu. Sering wudu berarti sering sembahyang. Masa wudu doang gak sembahyang? Di dunia kita dikasih kulit hitam, rajin wudu, muka kita bersinar. Wujuhuhum kal qamari lailatal badri, muka kita bersinar bercahaya seperti bulan purnama. Alhamdulillah. Di dunia dikasih kulit hitam, kalau rajin wudhu muka kita mengkilat. Kenapa mengkilat? Bangatan hitam. Karena sering wudhu. Nih maulid sukses berhasil. Ayo temanya, mari mencintai kekasih Allah Subhanahu wa taala Muhammad Rasulullah. Cintai. Selawat aja udah, salah satu cinta kita tuh selawat, ikutin ajaran anjuran Nabi. Masya Allah, kemuliaan akhlak udah nggak diraguin lagi udah. Wa innaka la'ala khuluqin azim, udah jelas ayatnya. Bahkan Siti Aisyah ditanya, ya Aisyah, bagaimana akhlak Rasulullah? Beliau jawab, kana khuluquhul Quran, akhlaknya Rasulullah adalah Quran. Semuanya ada lengkap, dirawi kita baca lengkap kemuliaan akhlak Rasulullah. Perjuangannya begitu luar biasa. Dari mulai remaja sampai dakwanya, apapun rintangan begitu banyak, teror mental, teror fisik, diusir, masya Allah banyak, begitu berat perjuangan lah. Lagi ceramah, masya Allah dilemparin kotoran onta, ditakolin, disambitin pakai batu, berdarah jidatnya Nabi, marah kagak, giginya rontok enggak, Nabi enggak marah. Yang marah siapa? Jibril. Malaikat Jibril marah banget bang. Nabi ditakolin, datang sama Nabi, nyamperin Nabi, ngasih tawaran, nggak tanggung-tanggung. Apa kata malaikat Jibril? Muhammad, bagaimana kalau Jabal Uhud gua tibalin buat orang kafir yang nyakitin lu? Masa lu lagi ceramah dikriminalisasi? Begitu kira-kira. Gua tibalin. Jangan Jibril, saya dakwah jangka panjang. Kalau emang bapaknya nggak ada yang beriman, saya tungguin anak entah. Anak bagaimana bapak Muhammad? Biasanya bapak kalong anak kampret, bapaknya nyolong anak nyopet. Wah, fotokopi bagaimana aslinya? Tibalin aja udah. Jangan Jibril, ntar saya tungguin cucunya. Tuh, masya Allah. Di Mekah nggak aman, diusir. Bertanya sahabat yang lain, ya Rasul, Mekah udah nggak aman, ayo kita pindah aja udah, kita hijrah. Kata Rasulullah, jangan dulu. Kenapa? Belum ada perintah hijrah. Jangan pergi dulu, ayo kita hadapi terus. Begitu kata Rasulullah. Dapat perintah hijrah, baru Nabi pidato, wahai sahabat-sahabatku kalian, ayo sama-sama, perintah hijrah telah datang. Kalian lebih dulu berangkatlah ke Madinah. Rasulullah kapan? Saya belakangan. Kok belakangan? Bareng aja ya Rasul. Jangan bareng. Kalau bareng kita bakal dikejar terus, nggak bakal selamat. Kenapa? Karena yang diincar saya, target utama saya, yang mau dibunuh saya. Kalian berangkat lebih dulu, saya belakangan. Biarin Mekah bahaya, saya yang menghadang bahaya di Mekah. Nih pemimpin yang sosok luar biasa. Kepentingan rakyat diutamain, benar. Bukan kepentingan perutnya, bener bang. Bukan kepentingan partainya, golongannya. Habis semua duit rakyat diembat semua. Sial, diangkalan. Ini kalau ceramah lapar emang begini gua. Apaan aja gua kata. Wah, luar biasa bang. Nabi mau berangkat hijrah aja, malam tuh rumahnya dikepung, di pagar betis sama Satpol PP. Satpol PP Quraisy. Di pagar betis, kagak ada yang bisa masuk. Tikus juga nggak bisa lolos. Di rumah Rasulullah 3 orang, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, ada Rasulullah. Rasulullah bilang ke Sayyidina Ali, Ali gantiin tempat tidurku, tidur di kamarku. Kenapa? Karena yang diincar kamarku, yang mau dibunuh aku, target utama aku. Siap, tidur di situ. Siap ya Rasul. Demi Allah, demi Rasulullah, saya rela mati. Nyawa taruhannya Sayyidina Ali. Luar biasa. Abu Bakar berangkat ngajak Rasulullah, berangkat hijrah, ditemenin, dikejar-kejar uang, dikejar sama kafir Quraisy sampai kilometer 50. Nah, kesana-sana ini kita. Yo kejar, pepet terus, pepet, kejar, pepet, ngumpet di gua Thur. Sebelum masuk gua, Rasulullah dikata gini sama Abu Bakar, ya Rasul, jangan masuk dulu, saya duluan yang masuk. Emang apa? Saya bersih-bersih, ntar ngapa-ngapa Rasulullah, takut ada binatang. Wah iya bener ya, dicoker-coker, bersih-bersih sama Abu Bakar bang, beneran tangannya digigit kala jengking. Kalau jengking arah, beda lah. Kalau jengking jaga karsa. Arah kok, apa sih kagak gede? Sakit, bengkak, mukanya pucet, nggak ngomong, diam Abu Bakar. Ditegur sama Nabi, ya Abu Bakar, iya ya Rasul, la takhaf, jangan takut. Saya kagak takut ya Rasul. Wala tahzan, innallaha ma'ana. Jangan sedih, Allah bareng sama kita. Ini nggak sedih ya Rasul. Tapi ngapa diam begitu? Tangan ini, ngapa tangan? Digigit kala jengking. Lah, Nabi ngomong, komen dong. Dia komen. Ngomong sini. Rasul ambil tangan Sayyidina Abu Bakar, dibacain bismillah, langsung diludahin nama Nabi. Bengkaknya detik itu juga kempes. Kenapa? Kehebatan mukjizat doa dan ludah Nabi. Ya Allah. Coba pakai ludah kita. Wah, mungkinan bengkak, Bang. Nih, begitu luar biasa pengorbanannya buat umat. Bahkan beliau sakaratul maut ngomong, "Jibril, apakah ini sakitnya sakaratul maut? Umatku nanti begini semua, sakaratul mautnya begini. Sakitnya luar biasa, Jibril. Limpahkan semua sakaratul maut buat umat saya. Ke saya aja, jangan buat umat saya." Deh, luar biasa, Bang. Nabi nggak nemu, nggak nemu. Nih, makanya orang pakai ngomong kagak boleh mulid, mulid bid'ah itu orang degok. Mulid itu nggak ada ajarannya, itu PA itu dia. Iya, begitu dah. Untungnya kita dijaga karsa, alhamdulillah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, amin. NU-nya bersatu, amin. Ada lagi fuhabnya kita, ada fuhab, ketua fuhab kita Hasan Kiai Hasanuddin ini fuhab, forum ulama dan habaib, kita kompak bersatu kumpul, amin. Ada ketua MUI-nya kumpul bareng, insya Allah kita bareng-bareng semuanya. Ya enggak, kita bangga dengan Islamnya, jangan bangga dengan ormasnya, bangga dengan Islam, kedepankan Islamnya, mesti begitu, cari titik balik, titik persamaan, jangan perbesar perbedaan, kan enak begitu, aman kan? Bener, Bang? Cari titik persamaan, jangan perbesar perbedaan. Soal beda masalah pemikiran itu udah biasa, bener, Bang? Beda boleh, marahan jangan. Kalau kita beda marahan jadi musuh, ribet. Kalau semuanya dianggap musuh, akan nggak ada yang namanya demokrasi, nggak ada yang namanya dewasa. Maka kita kepengen umat Islam harus kompak bersatu, jangan mau diobok-obok, amin. Jangan mau diacak-acak. Jangan banyak orang nih, pihak-pihak tertentu, oknum-oknum tertentu untuk menghancurkan kita semuanya. Kita pengen bersatu, kompak, kun kal yadain, wala takun kal udunain. Jadilah kalian seperti dua tangan, jangan hidup kayak dua kuping. Nih kuping nih, jangan Pak, jangan kayak kuping hidup. Nih kuping kanan kiri gak ada yang akur. Gak ada yang gak pernah akur. Kuping kanan ngadep sono, kuping kiri ngadep sono. Gak akur nih, Mak. Jangan kayak kuping. Makanya lebaran gak pernah ketemu nih kuping. Udah dekat banget ya. Tapi tangan kanan dengan tangan kiri luar biasa. Beda nih, beda, nih beda. Kompak, kiri gatel, kanan gak pakai diundang, datang garukin. Nggak mungkin tangan kiri gatel, kanan ngomel, mampus lu garuk sendiri. Dua-duanya gatel, kompak main garuk-garukan. Itulah hidupnya kayak dua tangan. Salaman, tanda tangan, mau makan, terima duit. Tangan kanan kerjanya cakep-cakep. Tapi yang kiri nggak pernah iri. Yang kiri sadar, kok memang tugas gue bagian di belakang. Ini kata yang kiri, biarin gue mau bagian kobelisasi, mau bagian cleaning service, bagian pembersihan, gue lakonin. Tapi yang kanan nggak sombong, kiri juga nggak pernah marah, ditegur sama kiri. Kanan sabar, sabar, kata kanan kiri, sabar lo. Walaupun yang terima duit gua ke mall, gua beliin jam tangan, yang pakai kan lo kiri. Begitu hidup, enak. Ya enggak, saling menghargai, menghormati. Kita pengen kebersamaan, kekompakan, dan kerukunan. Kerukunan antar umat beragama, kerukunan dalam beragama, kerukunan dalam berbangsa. Kita pengen menjadikan apa? Supaya hablum minallahnya cakep, hablum minannasnya juga bagus. Sehingga terwujudlah yang namanya ukhuwah Islamiyah, ukhuwah basyariah, ukhuwah watoniyah. Sehingga kita kepengen menjadi negeri yang baldatun, thayyibatun, wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Dah, mudah-mudahan ini maulid ada hikmahnya. Kelar maulid kita sama-sama mencintai Rasulullah lebih erat lagi, lebih sayang lagi. Cinta kita buktiin ajaran dan anjuran Rasulullah, kita praktekkan dalam hidup dan kehidupan sehari-hari. Insya Allah kita berjamaah kumpul malam ini, kumpul lagi nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kelak semua kita dapat syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dah 11 kerupuk takut ular, dikebuli takut anyep ya. Mari sama-sama kita baca Fatihah, minta sama Allah mudah-mudahan apa yang kita niatkan semua yang baik diijabah, dikabul oleh Allah. Doain Bu, anak-anak kita yang sedang belajar, Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, dijadikan anak-anak yang solihin dan solihat. Doain kiai-kiai kita, guru-guru kita yang masih ada, Allah berikan kekuatan, kesabaran membimbing kita, ilmu beliau manfaat buat kita semua. Kita doakan orang-orang tua kita, ibu bapak kita, keluarga kita, guru-guru kita yang sudah meninggal dunia, beliau diampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Dan kita doakan para pemimpin-pemimpin kita sehingga sayang kepada rakyat dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kekuatan, kesabaran dalam mengayomi, melayani kita semua, sehingga terwujudlah negeri kita, bangsa kita, daerah kita menjadi negeri yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ini saja yang dapat saya sampaikan. Ibu, Bapak, jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan pembacaan doa dan doa dari guru kita. Kita sama-sama aminkan. Saya yakin doa-doa kita semua malam ini dijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan doanya juga nggak banyak, langsung doa makan. Ini saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.